Hei mun kua gam a diam maw. A lawmnu koi veng a om? Kou chu Dorcas veng a om ung a maw. Dorcas veng a ka nute toh i cha khosa. Ok. Ahihleh hiai a Lanvalui a leng in lak nau sawt ta hia? Sawt ta mah e. A kum a sim a kum 7 lam phial i ta inte. Kum 7 lam phial i ta di. Ahihleh i tua hiai VA Dorcas veng bang ahihkeileh Lanva bang Gangpimual chihte bang in maw. Hiai a Lanvalui dung a hiai sehnel leingawi lak nawnlou di a chih uh kha. Nan thei kha uh hia leh? Thei chu thei kha tho. A theilou hiai zaw, a theilou kuamah om din leh ka gingta kei a ziak chu, government dan a leh chu, min chu a phal lou ahi chih dan a chu, min leh a theih vek mah uh hia maw. Hileleh, ei leh i sep theih om sunsun chia, i sep theih om sunsun chia kisem in chin. Ni khat in a bangzah khong na la khe zou a leh? Ni khat a huai chu gen theilou, tulai tak bang a season in chin, a season ka chih chu tui in khan chia kha, on om zel in chin maw. Tulai tak bang khen chia tractor khat bang i ngah hun om, hileleh tui a tawm chiang a, chu tractor khat bang kal khat khong, kal khat khong bang i sual hun om. Tractor khat in bangzah man? Tractor khat in a, 3000 khong man. 3000 khong man maw. Ahihleh, i tua VA te bang in kha maw hi na maw. Tua tuni bang a na laksa teng bang uh, i lui dung bang a leh hon buak kik sak thei uh ahi na maw. Huai bang khong, i tuah theih ahihna bang a, i na ngaihdan? Kou, hon buak kik sak thei uh chih chu en leh thei sasa a kilam a ziak chu i sep theih om sunsun ahi chiang a maw. Huai, kuamah poi kikhoih khalou ahi chia. Ka lak, a phal lou uh, a kikham ahi chih chu thei na ngai lele. Kuamah poi suk kha kei nak leh mi nin paihna dia kizang. A tangpi a lui chu nin paihna dia min kizang mai chu maw le. Min nin paihna zang a en, nek, en sep di neilou in, i sep theih sunsun chia. Ka na, ka lak uh, ka sep te, ka sep theih dandan a ka sep toutou hi kuamah poi suk kha kei nak leh chia maw. Ka chih, i kuamah poi suk kha lou chu hi'n, a tangpi a lui dung a leingawi khong hichia hong kilak khiat chia chu a lui dung hong kuak khia hiai chih chu hi maw. I huai in kha a kim a kiang a lui tui khang hun vuah tui i kiak hun khong a kha i buaina nasatak om sek chih kha huaiziak a leh a kham uh hi ngei din a gingta kei a maw. I hiai toh kisai a nang sepna i chi hiam, i tua leingawi lak bang hong kikham suak in a, i sep theih nawnlouh di dinmun bang om ta leh bang khong in a nek zonna na ngaihtuah sawm himhim, na ngaihtuah kha hia huai khong? Ngaihtuah mah ing a, ken leh leingawi lak mun teng a veng teng in a kham ahi chih kithei ei chiang a maw. Sep di dang i zon chia tua kimu lou ahi chia, tulai sepna i chih khong leh tanau pai simin huai chia, hiai leingawi ka lak theih kei chu kei chu sem lou a om top mai. Sem lou a ka om top mai. Huaiziak a sih leng ama chia panga, leingawi la a, a kum kum a, ana kivak ta ki e chiang a maw. Huai ziak a pang mai. Nang zi nei ta maw? Ken chu nei nailou nga maw. Hilele ka nute toh om. Na nute toh om maw. Ahihleh, bang a, hiai na leingoi luahna sum te khong, bang a zang zel innsung a maw, ahihkeileh bang nang mimal a di khong a na zat khak na om hia? Om mah e. Kei mimal a a tamzaw, a tamzaw phialphial zang a ka innsung a ka nute ka hop theih dandan a hawm ing a maw. En le niteng a i poimoh om a lou theilou a khamtheih khong ana kikha in maw. Huai kha, i chia thil hoih, mi van khong va khoihsa. Ahihkeileh mi zakdah di khong a om sang a chia maw. Ngolh zaw kingolh sawm mah hilele, ngolh zaw mah maw. Chu, i chia sep a nek di hi mai. Chia sem. Pang. Khamtheih hi lele sem a. Lohsuahsa hi chi dan a maw. Kuamah. A ziak chu i innsung le haksa maw. I innsung le haksa, ban a innsung a pasal kihi in chin, innsung a a polut tu lah, ei pasal in i polut kei leh ka pa lah om nawnlou maw. A kei chauh hilou, a dangte leh hi thou. Ka dinmun uh kibang vek. Leingoi lak a nek zong vek kihi in chin maw. Hiai a leingoi late tengteng maw. Huai ziak a a lou theilou a chia sih ngam a pang a, leingoi lam ahi maw. Tua na gen hi tham mah in chin, an nek zonna ahihkeileh thil tuamtuam i duh tuam khenkhat khong, i lei nang maw. A zat di khong ahi chia, na na hih uh chu hi tham mah ding in huai kawmkawm a, bang a VA te'n hichi zaw deuh in a, pan hon lakpih le uh, a lakna mun di khong hon bawlsak le uh na chi hia? Kei ngaihdan a chu maw. Hichia hon pawng kham top kei uh hen la maw. La un la hilele, hiai etsakna dia, fencing khong lam naih dah un la, hichia a la lui sung la un la nou, leingoi la a nek ana zong nei chiang ua, a sem lou a om theilou nei chiang a huai ziak in a, en la on ki khawl in on chi leng un la nou na nek zonna uh ei chiang a on chi hen la maw. Hiai mun tak la un la hilele, hiai mun tak zaw, hiai lam on khoih dah ua. Hiai lam zaw a danger deuh chia, a fencing naih lam deuh khong bang danger a sak deuh na teu bang. A ut tua leh, huai lam khong bang on la dah uh hi chi uh hen la maw. Hiai teng, hiai mun teng la un la, hichia a khengval a na om lou deuh chi na on ba sak leu chu uthuai mahmah e. I tham maw. I huai ding na tua na lakna uh hiai kha, hichia i ten khopna di mun deuh hi'n chin. Hiai a khang lam deuh khong, mi ten louhna mun deuh khong a huchia va lak hi theilou diam. Huai nga thal pial i chi hiam hiai lan va khang lam side lam bang maw mi ten louhna mun deuh te khong a leingoi lak i lemchang lou hia? Lemchang lou, a ziak chu, a veng sunga, a dik chia chu kuaman leingoi lak kiphal ahi a chi om lou ve. Lele a kianga tengten on theisiam deuh ten chu maw. Hiaite zaw, hichia lan va lui a, hichia nin paina Hichi tuk a namsian, hichia leingoi hon la thei zaw. Mi nuamsa hilou di ahi chia mi hon theisiam ten, bangmah hon chih lou. Ahi chia amau khenkhen ten bang amau compound khong bang a nawn khiatna dia hon tawnsak thepthup bang le om zel in maw. Ai kawmkal a ana zadah tinten bang le om zel. Mihing kibatlouhna, mihing kibanglou chih mah tak a maw. Aw le, aw le. Hiai teng hun sak aw le. Nou le, i chih bang in a, bang a mi na hon kham ngal uh din chiang bang a nasep thaman teng bang hon suksiat sak di uh bang, en le, i puak nat hi maw. Huai kawmkawm a nou le pilvang tak in a, tua na chih bang in a koi lak la leng a hoih dia chih bang in a dong leu chin le a si lawmlawm de hia chi aw. Nget, en le chu, hichia hon gen uh chiang a maw. Kingen zel e voi. Hon but khia sak down un la ka pawt hi diu chia hun bang kingen zel maw. A khamtute chi mai ni. Huaite'n hon gen uh chiang a. Hi la le i chia, i sep gimsa pen bek i chia hon thawnsak dah sek leu maw. Hiai san zaw, dongkhol lua hi ve, hiai san zaw, na leingoi koihna uh dongkhol lua, dongkhol lua hi ve khong hon chi zel uh. Hian la, hiai mun hem khian la, hiai mun hon koih nawn ken la, chia hon chi uh. Hon chi uh hian la, hun bang le en le, ei ut hun a kipawtkhe theilou, order om kei le kimawk puakkhia theilou maw. Huai khong le om in chin chia amau, i chia force a, by force a, hon kibang a chia chu i lungsim chu na thou ve. Gimtak a i sepna. Hiai teng hun sak aw le. Okay, aw.